Mesdames, Messieurs, les membres du jury, peuple de Sorbonne, en ce lieu de métaphysique, méditation, discourons avec méthode. D'abord, fermez les yeux. L'amour rend aveugle. Puis, inspirez profondément. Laissez-vous pénétrer par ce frisson d'éternité. L'amour donne des ailes. Prenez de la hauteur. Maintenant que vous êtes perché là-haut, suspendu à vos idéaux, entendez ces paroles un peu plus terre à terre. Alors, c'est d'amour et d'eau fraîche que vous allez survivre là-haut? Oui. Ah, l'amour, le grand amour, l'amour avec un grand A. Ce sentiment qui donne des ailes, nous fait perdre pied, nous rend distraits et rêveurs. L'amour, c'est la réjouissance d'une cause extérieure. L'amour, c'est l'acceptation de l'autre, mais c'est aussi le don de soi. Oui, le don. Donner, c'est tout aimer, c'est partager. Ce qui est à toi est aussi à moi. Oui, l'amour met tout en commun. L'amour unit et ne forme plus qu'un. Voilà, nous dit-on. L'amour est un don, l'amour est un geste gratuit. Aimer sans rien attendre en retour. L'important, c'est d'aimer. Mais avant d'en arriver au don, n'y a-t-il pas quelques effets de séduction? Pas de grand amour sans sortir le grand jeu. Oui, les fleurs, le restaurant, la bague de fiançailles, le mariage, le voyage de noces à Bali. L'amour n'a pas de prix, nous dit-on. Bien, mais l'argent ne fait pas le bonheur? Sachez qu'il y contribue. L'addition est salée. L'amour aime le cash. Qu'allez-vous jeter à la fontaine de Trévise si ce n'est pas de l'argent? Qu'allez-vous accrocher sur le pont des Arts, le petit cadenas de l'amour, avec votre dulcinée, si ce n'est pas avec quelques devises? Mon amour, ma chérie, mon canari joli. Oui, assurément, l'amour s'accompagne du possessif. Sans le sou, vous risquez d'être peut-être un petit peu seul. L'amour, c'est aussi rendre des comptes. Non, rien de gratuit en ce bas monde. Vous avez juré devant tout le monde amour et fidélité pour le meilleur et pour le pire. 3 ans plus tard, vous réalisez que l'amour vous a bien aveuglé, oui, mais le mariage et le temps vous auraient rendu la vue. L'amour est un investissement. Oui, au partage et à la communauté, peut-être que vous auriez préféré la séparation de biens. Oui, votre douce, devant vous, s'envole avec un nouveau prince charmant qui a peut-être un château un petit peu plus grand. Il vous reste la facture, les frais d'avocat, la pension alimentaire, la litière du chat, l'appartement à quitter et un post-scriptum. Si cette facture vous déchire, rendez-le lui. Le cœur et le portefeuille ruinés, vous vous tournez alors vers les cieux, en pauvre pécheur. C'est vrai, Dieu est amour, non? D'ailleurs, il est aussi difficile à un homme riche de rentrer dans le royaume des cieux qu'à un chameau de rentrer dans le chat d'une aiguille. Parfait! Déjà, vous criez « Alta, altatis, patent !» Le ciel est ouvert à ceux qui ont les ailes. Arrivé devant Saint-Pierre, une question vous est posée. Simple formalité. Avez-vous aimé les uns les autres comme Dieu vous a aimé?
Là, vous repensez à ces pains qui vous ont été donnés chaque jour, la multiplication des poissons, les banquets par milliers, vos carêmes échoués. Oui, même l'amour de Dieu se rachète, vous confie Saint Pierre. Passez à la caisse. Vous faites encore les frais de cet amour. L'amour, c'est également passer à la casserole. Ouais, pas d'amour sans sexe. L'amour, c'est charnel. Faire l'amour, dit-on. L'amour commence par un baiser. Mais parfois, l'amour se réduit à baiser. Baiser en hébreu signifie échange de souffle. S'il y a échange, c'est donc que l'amour n'est pas gratuit. Oui, demandez donc à la péripatéticienne rue Saint-Denis si l'amour est gratuit. Oui, l'amour donne des ailes, d'accord. Mais après s'être envoyé en l'air, faut-il redescendre sur terre? Faut-il réaliser que tout travail mérite salaire? Par ici la monnaie, mon petit coco, par ici. Mais comment estimer cet amour? Doit-on mesurer le nombre de galipettes? Chacun vaut ce que valent l'objectif de ses efforts, dit Marc Aurèle. Alors, croyez-le ou pas, cet amour-là vaut son poids d'or. L'amour, ça paye, oui, et bien en plus. Souvenez-vous de ce que disait Platon à propos d'Eros, dieu de l'amour, Cupidon. Il rend les hommes heureux et vertueux. Alors, l'amour ne va pas sans gloire et beauté. Oui, l'amour met à l'épreuve, mais l'amour, en tous les cas, enrichit. L'amour, d'amour et d'eau fraîche, Adam et Ève auraient dû se munir également de patience. L'amour du corps, sans l'amour de l'âme, est comme une fleur sans parfum. Oui, il faut cultiver l'amour, le faire croître, s'investir et s'enrichir. Hugo disait, il n'y a pas de mauvaises herbes, ni de mauvais hommes, il n'y a que de mauvais cultivateurs. Alors, l'homme et la femme, l'homme et l'homme, la femme et la femme, enlevant délicatement un à un les pétales de cette fleur mystérieuse. Je t'aime un peu, beaucoup, passionnément, à la folie, comprendront enfin qu'il n'y a pas d'amour sans eau fraîche et effort coûteux.